Puilano Tripura hasteni joto Tiprasa rokno hambai tai chibai yapharo. Norok jotono kaham kwrwng tongdi, ani video no naidi, chama chaya tong hwnkhe norok ano like comment khe sahorjadi. Chini Tiprasa rok bobo mwtai mano, bobo mwtai mano. Mwtai manma to kahamni kok no. Mwtai mankha ba mwtai pujidi. Buini kulum kwchano subui khubui kaham khe rohorjadi. Abo se mwtai manmani mwtaini samung. Tabuk khwnao ka Santi Lakshmi Jamatia mwtai mano khapu. Tabolo bo se ang se mwtai hinwi gosi tongbo khapu. Tamo abo noni je muchung twi mwtai rokno bo. Ayu damsa khwnao ka Korono Bijoy Jamatia. Rajang kaisa pakogwi bobo gosisai tongkha aphuru ang se o hayungni raja Pradyot Kishore ya hwnwi wngsai tongkha. Abo da mwtai manmani tomung na abo da mwtai pujinai rokni tomung? Nwng mwtai mankha ba mwtai pujidi. Bui raja rokno ba ang se raja, bo raja ya, abtwi rok ba tang twrwngdi. Nwng tabuk Santi Lakshmi Jamatia bo do nwng mwtai mankhe, nwng mwtai pujidi. Ang se mwtai hinwi ba saichung saichung ba ta gosidi. Abo boroni niyom bo. Agi khwnao ka. Uma Devi Jamatia, Uma Devi Debbarma. Bobo salo sapung khe buino thokaiwi nai mungsa ya mungsa tungsa ya tungsa sawi nai salo khe rang nao. Ayo horo hwnkha hwnkhe la chuwak nwngwi orchestra mwsai tongo. Ruwai ruwai khaji jadu norom norom khaji. Sai abotwi rok mwtai manai rok tomung. Tabuk khe salnwi saltham abotwi rok bai kha, biyang jani kwmai thang bai kha. Tai masa chwrai bo haino tar kanta tokjak kwbangma saka o, aro se kasai mwsachai tongkha, bobo mwtai ma wngkha phu, do mankha kaham no wngkha. Mwsama rok se daborti twijak rok, kirima singcha. Mwtai mankha ba mwtai mankha, deshni seba khaidi, hamya tongnai rok kaham khaidi, abo se mwtaini samung. Tabuk le salnwi saltham wngma le biyang jang kwmai thang bai kha. O Santi Lakshmi Jamatia bo do mwtai mankha ba mankha kaham nwngkhe. Tamla bo mwsalai ba, bui super star orchestra o mwsalaima hai ba, aro ba mwsai rang rok ba prize rok rwlai tongkha. Na abotwi rok khe mwda mwchangjakha. Norok mwtai mano, abono to ang hamjago, mwtai manma to kaham ni ta. Achai phaikheno khwnamani, Toiling mwtai hinwi, Udupur Mabari hinwi, Chodo Debta hinwi, tabuk phano Chodo Debta, o Toiling mwtai, Mata Bari rok hinwi tongkho. Agini mwtai khe mwtai kaham da kwlai, tabukni mwtai khe ba tamo salnwi salthamni mwtai da kwlai. Manai rok da dus bangsi, na mwtai da dus bangsi? Mwtai le kuni dino dus wngya. Asol khe o mwtai mano hwnai rok se chaya. Tongsogwi pusok maya, wngsogwi maya, buima mwtai ba nini thani phano phainai, je sotyo dhormo tongnai, bono abtwi rok ba mwtai rok ba manai ta. Do mankha ba mankha niyom niti no twidi. Ang se tabuk mwtai, ang se o hayungni raja, abtwi rok ba ta wnglaidi. Kaisa o tabuk para kologo hwnwi khwnao, abo wngkha Khristani Phola Kwthar mano hwnwi. Abono tang thangwi mokol bai thangma nugwiya, tobo yakung yak khajak tlangwi thangmani hamwi phaikha hwnwi ang khwnao. Abono angbo bisas ma khaio. Mwtai mano, Phola Kwthar mano khe, abo haisi wngna ba nango. Boro nwngba mwtai mano hwnwi ba ang se mwtai. Boro nwngba mwtai puji hwnwi ba ang se o hayungni raja. Abo hairok ba wngba. Niyom kwrwi kha, niti kwrwi kha, sak sakno ba tamo aswk torjak bai khe? Nwng sak sak torma bai tu torma ya le, luku se nono kotor hwna nangnai, luku se nono kaham hwnwi sana nangnai. Sak sak angno raja, sak sak angno mwtai, abo hai hwnma bai paiya. Norok mwtai mano, amnang hamya sanani thangya. Mwtai mankhe mwtai pujini niyom nitino twidi. Hamyano kaham khaidi. Abo se nokni samung. Tamo abo tabukni mwtai manairok ba one chance mwtai, salnwi saltham, ek dui masni mwtai ya wngsi abo. Salnwi saltham khwnao, Salaisa mas 2-3 mas khe pai thango. Abo boroni niyom wngkhe norok mwtai mano, mwtai mandi, kaham kwrwng khe mwtaino puji phunukdi, desh no seba khaidi. Abo se mwtai manmani samung. Saichung saichung angno raja, saichung saichung angno mwtai. Abo hai gosilai male belai chaya. Chini Tiprasani wngo bodnam. Abtwi rok tangla siri. Norokno ang bujokna thangya, norokno ang hamya sanani thangya. Aswk saino ani video mwthak rwsino joto Tiprasa tirini bagwi aswkno jodi chama chaya tongkha norok ano comment khe sahojadi do joto Tiprasa, hambai.